Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 25 January 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti munthu wosafuna kugwira ntchito asadye. Ndipo mawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera m'buku la Genesis chapter number 3, ndime yake ya namba 14 mpaka ndime ya namba 19. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, choncho Yehova Mulungu anati kwa njokayo, popeza wachita zimenezi, ndiwe wotembereredwa kuposa ziweto zonse ndi nyama zakuthengo zonse. Udzayenda chafufumimba ndipo udzadya fumbi masiku onse a moyo wako. Ndipo ndidzayika chidani pakati pa iwe ndi mkaziyo, pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Iye adzaphwanya mutu wako ndipo iwe udzaluma chidendene chake. Kwa mkaziyo iye anati, ndidzachulukitsa ululu wako kwambiri pamene uli ndi pakati, ndipo udzamva ululu pa nthawi yako yobereka wana. Udzakhumba mwamuna wako ndipo adzakulamulira. Ndipo kwa Adamu Mulungu anati, chifukwa wamvera mkazi wako ndipo wadya zipatso za mu mtengo umene ndinakulamulira kuti usadye, nthaka yatembereredwa chifukwa cha iwe. Movutikira udzadya zochokera mnthakamo masiku onse a moyo wako. Nthakamo mudzamera minga ndi nthula, ndipo udzadya zomera kuthengo. Kuti upeze chakudya udzayenera kukhetsa thukuta mpaka utabwerera ku nthaka, pakuti unachokera kumeneko. Pakuti ndiwe fumbi, kufumbi komweko udzabwerera. Ameni. Okondedwa, mamawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti mawu a Mulungu akapanda kutsatidwa moyenera ndi kumvetsetseka bwino, amathanso kukuyika munthuwe mu ukapolo umene sumayenera kukhalamo. Ameni. Mawu a Mulungu omwewa akapanda kutsatidwa moyenerera nathyoledwathyoledwa, akapanda kumvetsetseka bwino kwa iwe omvera, umatha kugwira zinthu zosafuna kugwira, ndipo umayamba kukhala mu ukapolo umene sumafunika utakhalamo. Kunena kwina, mawu a Mulungu ali ngati mankhwala amene ngati suwamwa mwa ndondomeko yake, amakubaliranso mavuto. Mawu a Mulungu ali ngati mankhwala amene ukapanga abuse amathanso kusanduka poison, malo mokuchiritsa nkukuphaso. Ichi dziwani okondedwa, tisamatengere zibwana za mawu a Mulungu ayi, ayi. Nkofunika kukhala anthu achidwi ndi osamalitsa tikamachita ndi mawu a Mulungu, kuti tamvetsetse, tipeze chenicheni chimene mawu a Mulungu akunena. Nchifeke nthawi ndi nthawi ndimakuchenjezani okondedwa, osamangoti katanthauziro kalikonse ka mawu a Mulungu mwagwira nkuyamba otsatira, mudzavutika. Tili nawo anthu ena amene akusautsika chifukwa adagwira vesi pambali limene likuwazunza, likuwasautsa, m'malo mwakuti vesilo liathandize kupita chitsogolo. Lero lino ndi akapolo adzaoneni pochita iwo amati akutsata mawu a Mulungu. Kuli limavalidwa kunjaku, akuti povala zimenezo atsata mawu a Mulungu. Kuli mametedwe, akuti pochita zimenezo ali kutsata mawu a Mulungu. Pa nkhani ya zakudya pali machitidwe osiyanasiyana amene ambiri pozichita akumati akutsatira mawu a Mulungu. Ndichifeke kumvetsetsa kwa mawu a Mulungu ndikofunika. Anthufe kusiyana kwathu amene timagwiritsa ntchito Baibulo kumabwera nthawi zambiri chifukwa chakamvetsetsedwe matanthauzo azimene tawerenga ndi kupeza mawu a Mulungu. Kuphunzira koyenerera mawu a Mulungu nkofunika zedi, chifukwa ngati sititero tidzamba kupwetekedwa ndi kukhala mu ukapolo mdzina la Mulungu yemweyu, ponena kuti ife tikumvera Mulungu. Kamundimva kaya? Tamvetsani okondedwa, alipo anthu ambiri amene akuvutika ndipo akukulukutika chifukwa chosamvetsa bwino mawu a Mulungu. Izi nzoona, monga ndimanena kale, alipo abale wathu ameneno pena timachita kuwamvera chisoni kuti moti zoona kuti mulolera kuti mufe inu pokana izizi? Mvesi lanji limakuwuzani za chimenechi? Hayi ndithu, kwina ari kumakhala kusamvetsa bwino. Alipo pena ali kuyesetsa, okondedwa, kumanga chikhulupiriro chawo pa zinthu zimene kulibe. Sadamvetse bwino mawu a Mulungu, sadamvetse bwino mawu a Mulungu. Alipo anthu, okondedwa, amene machitachita awo awawonongera tsogolo lonse, awawonongera chuma chimene ali nacho. Sadamvetse bwino za mawu a Mulungu ndipo akukulukutika. Tinene mwachilungamo, akuvutika, akuvutika, akusautsidwa, alibe mtendere, moyo wawo suli bwino. Afunseni, ngamakani kwambiri. Iwo akuti akumvera ndi kutsatira zimene mawu a Mulungu akunena. Tatimvetsana, abale okondedwa, anthu onse amene sagwira ntchito ponena kuti iwo adapulumutsidwa ndipo sangagwire ntchito popeza kugwira ntchito ndi temberero, oterewa adaphonya zimene malemba adanena. Kuvutika kwawo ndi kuwonongeka kwawo nchifukwa cha umbuli wawo, sakudziwa. Ndi muchalemba pene dati anthu anga akuwonongeka chifukwa chakusadziwa. Kamundimvetsa kaya? Chifukwa tili nawo anthu ena pa nkhani yogwira ntchito imene tikati kutsatirayi sayimvetsetsa. Iwo amati popeza Mulungu adatemberera nthaka Adamu ndi Hava atachimwa, ine ndidabona, therefore sindingathe kugwira ntchito chifukwa ntchito ndiyolumikizika ku matemberero, nkumalolera kusautsika, nkumavutika, yeti zoti zidakawathandiza zilipo. Ndili ndi mawu mawu walero, oterewa adaphonya, sadamvetsetse, moti ngati akukulukutika, kukulukutika kwawo vuto si Mulungu ayi. Ngati akuvutika, kuvutika kwawo vuto si Mulungu ayi, koma kuti iwo aliphonya lemba, akapezeka mu ukapolo wotere. Ngakhale akuchita makani, ngakhale akukamira, vuto lilipo. Kusamvetsa kwawo kwawayika m'mavuto. Akusauka ndi kuvutika kamba kakusamvetsa ndi kudziwa zimene malemba amanena. Ndi chifukwa chake kunena mmawa wa lero, Mulungu atikomera mtima kuti tikhoza kuyang'ana mawu amene iye adapereka, mawu okhala nako kulanga pa choyipa chimene chidachitika chakusamvera, kuti Adamu ndi mkazi wake Hava adadya chipatso cha mtengo woletsedwa atanamizidwa ndi Satana kudzera mwa njoka. Okondedwa, ndimadabwa kuti anthu savutika kwenikweni ndi mawu amene Mulungu adanena kwa njoka kuti iwe udzayenda pamimba pako, iweyo udzadya fumbi ndipo udzakhala mdani wa munthu motere. Izizi kumakhala kosavuta kuzimvetsa, ndipo mpaka natu lero zikadachitika, komano timaziona ngati zophweka ndi zosavuta kuzimvetsetsa. Zimene Mulungu adanena kwa mkazi, poti timaziona ndi kuzimva zikuchitika daily, zimakhalanso zosavuta kuti tizimvetsetse, zakuti aa, ndidzachulukitsa zopweteka mu nthawi yako imene uli ndi pakati ndi nthawi yako yobereka wana, udzamva ululu kwambiri, udzafuna mamuna ndipo adzakulamulira. Izi zimachitika ndipo ndi mbali imodzi ya moyo wathu walero. Koma no gawo limene limakhala losautsa ndi ili logundana ndi ntchito imene Mulungu akuti kwa Adamu, popeza wamvera mkazi wako ndi kudya zipatso za mumtengo umene ine ndidakulamulira iwe kuti musadye, nthaka yatembereredwa chifukwa cha iwe. Ndipo akumpatsa mawu awa akuti, movutikira udzadya zochokera mnthakamo masiku onse a moyo wako. Mnthakamo mudzamera minga ndi nthula, ndipo udzadya zomera zakuthengo. Kuti upeze chakudya udzayenera kukhetsa thukuta mpaka utabwerera ku nthaka, pakuti unachokera kumeneko, pakuti ndiwe fumbi, kufumbi komweko udzabwerera. Tsono ndimati, kuti chimakanika kumvetsetseka nchiyani, popeza kuti lingaliro limene Mulungu akupereka apa akutsimikizira zimene adakhala nakamba kale mbuyo? Chifukwa pamene Mulungu amamuyika munthuyi m'munda, adamuuza zakuti atsate za mtengo umwene musadye, mukadzati mwadya mudzafa. Amazidziwa. Nde pamene adadya, ndekuti alakwira Mulungu. Pamene alakwira Mulungu, okondedwa, Mulungu ali ndi mawu akupereka mokhumudwa ndi zimene munthu wachita. Wasankha kumvera diabulosi kusiyana ndi kumvera zimene Mulungu adanena. Nde Mulungu nkuganiza kwake akuti, akulu, poti mwachita ichi, nthakayi chikhale chionetsero chakuti mwandilakwira, yatembereredwa. Imene akuiloza nthaka, yatembereredwa, ndipo inu mudzigwirabe ntchitoyi pa nthaka imeneyi. Ndiye kuti pena pake pazikhabe popweteka, pomkumbutsa ndi kuomonetsera kuti munthuyi pamene akugwira ntchito yake padalakwika pena. Chisomo chine chidapangidwa withdraw pamenepo, koma no udindo ogwira ntchito umene adali nawo kale m'munda wa Edeni udapitilira ngakhale zomwe adachimwa. Izi zinafunika lero lino tizimvetse bwinobwino ngati ana a Mulungu. Ameni. Mamawu ngati amenewa tiphunziramo zinthu zinayi izi. Choyambirira, mukuona mawu amene Mulungu ali kunena pamene makolo athu oyamba atachimwa, akutipangitsa kuti ife tivomereze kuti tchimo limene makolowo adachita lidasinthako moyo umene Adamu ndi Hava ankakhala m'munda. Tivomerezane zedi, tchimo limene lidachitika lidasintha umoyo umene makolo athuwo ankakhala. Udasintha motani? Kale zidali zophweka, koma tsopano ndi mmene Mulungu akuyankhuliramu nkantchito ndithu tsono kuti moyo ukhale bwanji. Chifukwa ngati mukumbuka, okondedwa, pamene Mulungu ankalenga munthu, ndi iyeyo amene adatsegula munda wa Edeni naamenetsa zabwino zonse mmenemo, ndi pamene amatenga munthu akakhale mmenemo. Moti ntchito yayikulu yakuti munthu adzikhala bwanji, Mulungu adali atakonza kale. Na popeza kuti munthuyi wachimwa, Mulungu akupanga withdraw pamene paja, kunena kuti tsono munthuyi ayambe kuchita zina tsopano iyeyo ngati munthu, chifukwa m'mundamo adzamchotsamo. Nkantchito amalima pa nthaka imene inali yodalitsika, chifukwa zonse zinali tayale. Tsopano Mulungu akuti, nthaka iyi ine ndayitemberera, chidzikukumbutsa iweyo wandilakwira. Pena zimene zinkachitika mophweka sizichitikanso mophweka. Aa, udzikumbukira, udzili, koma tukale nsadachimwe ine izi zizi zimachitika bwinobwino. Chikhale chikumbumtima chako chakuti pena pake sudandikhozere ngati Mulungu wako. Sikuti Mulungutu akumtaya munthuyi, aa, koma akumuyikira zonena kuti pakhalebe chikhumbokhumbo chakuyengerebe ndi Ambuye, pakhale chikhumbokhumbo chakuyang'ana zimene adachita kuti si zabwino. Mulungu akutemberera nthaka. Zimene zinali zophweka kale, panopa siziphwekanso. Kusintha kwa moyo kumeneko kudzampangitsa kuti, aa, inedi sindidakhoza. Ndiye kwa ife lero owerenga, tikamaona mmene Adamu amachitikira ndi Hava m'munda muja, ndikuonanso mmene Adamu amachita ndi Hava atatuluka m'munda, tinafenso timavomera kuti, ah, zoonadi, tchimo ili lidasinthitsa moyo. Nkofunikadi kumakhala woyanjana ndi Ambuye, popeza ukati sudayanjana ndi Ambuye, zina zimasintha moyo. Likukhala phunziro. Amen. Likukhala phunziro. Sikuti sizivuta ayi, zizivuta ndithu, koma ngati phunziro. Amen. Mulungu akuyamba mawu amenewa chifukwa akudziwa kuti munthuyi adzikalima ndipo ali nkuthekera. Sadamulande kuthekera kolima. Kudzathu anena kuti iweyo zizikuyenderako, uzipeza chakudya, uzigwira ntchito kwambiri. Kuthekera kogwira ntchito kudakalima munthuyo chifukwa ankachita kale. Nawu akukamba za machitidwe a ntchito. Zinkakuphwekera usadachimwe, tsopano siziphwekanso poti iwe wandichimwira. Kenaka kikasokonekera ndithu, kofunika pabwera chipulumutso ndithu. Koma tiyembekeza zimenezo, nthaka ndi yotembereredwa, yofunika chipulumutso, koma kayilimani siziphweka, nkantchito ndithu nazoni. Udindo umene mmachita uja muwupitiriza, koma kuti sukhala ophwekerako monga kale, popeza apa pali tchimo. Kamundimvetsa ka zimene Yauta amayankhula apa ndi zimene Mulungu amanena. Udindo wogwira ntchito uja ukupitirira monga titauona kale kuti asadachimwe adamuwuzira kuti adziulima mundawo. Udindo umenewu umene amaugwira asadachimwe akuupitiriranso kuugwira atachimwa. Koma challenge ndi yakuti nthaka imene azikayilima yatembereredwa, imene ikudalira chipulumutso chobwera ndi Yesu kuti ichiritsidwenso imeneyi. Ndipo ngakhale chipulumutso chidzabwere, udindo ogwira ntchito udzapitiriranso, koma udzapitirira ndi dalitso la Yesu monga zidalili kale mu Edeni muja. Udindo umenewu Mulungu adampatsa ndithu, ukuonekera udindo ogwira ntchito asadachimwe ukupitiriranso apa. Mulungu akuunena pamene munthuyu wachimwa, koma upita ndi ka challenge, sizichitika mophweka monga kale. Kamundimvetsa okondedwa ka ichi tichidziwe: udindo ogwira ntchito udalipo mnthawi imene munthu asadachimwe, ndipo udindo ogwira ntchito uliponso mnthawi imene munthu wachimwa, koma ukupita ndi challenge yakuti nthaka yatembereredwa chifukwa cha tchimo la munthuyo. Kamundimvetsa kaya. Chachiwiri ndichi: tivomereze kuti kuyamba zako sikophweka. Kuyamba zako paweka sikophweka, zimalira khama, kukhetsa thukuta ndi kulimbika ndithu, nkantchito, nkachipweteko ndithu. Zimenezi ndi zimene Mulungu akumpatsa munthu. Okuti mundimvetsetse, zikuchitika bwanji? Pa verse number 19, monga tawerenga malemba, akuti kuti upeze chakudya udzayenera kukhetsa thukuta mpaka utabwerera ku nthaka, pakuti unachokera kumeneko, pakuti ndiwe fumbi, kufumbi komweko udzabwerera. Na point yanga inena kuti kuti upeze chakudya udzayenera kukhetsa thukuta. Mawu amenewa sadamuuze poyambirira. Poyambira adangoti iweyo kaulima mundawo, chifukwa zambiri zimangopezeka mosavuta. Koma tsopano akuti kuti upeze chakudya uyenera kukhetsa thukuta, pamene poyamba Mulungu akuti zonse za mundamo, zipatso zonse kazidya. Sadakambeko mawu akuti kuti udye izi zikukhetsa thukuta, ayi. Zidali kale pomwepo, zidali zosavuta kupeza. Koma popeza munthu iwo achimwa, akuti kuti upeze tsopano zakudya zija suzipeza momangorola monga ndakuikira poyamba, ayi. Tsopano kuti uzipeze, kamani gwira ntchito, khetsa thukuta. Tsopano moyo wasintha chimwe. Udindo ukupitirira, koma ulendo uwu ukupitirira ndi kamphamvu kena popeza tchimo lachitika. Kamundimvetsa okondedwa ka mawu amenewa Mulungu amanena akuyang'ana chimene achite kutsogolo, chifukwa pa verse number 23 la Genesis chapter number 3 yomweyo, mawu a Mulungu akuti, "Kotero Yehova Mulungu anatulutsa Adamu m'munda wa Edeni kuti azikalima nthaka imene anachokera." Mwaona, udindo uja ukupitirira, koma sukachitika monga mmene zimakhalira m'munda wa Edeni. Munda wa Edeni zinali zophweka, zomangotola, zomango, koma ntchito imagwirika ndithu, koma zambiri zinali zophweka, chisomo chidakhodzokera. Koma tsopano Mulungu akumchotsa m'mundamu kuti akayambe zake, kuti azikapeza zake. Uku adakapeza zonse zakonzedwa kale, mitengo ili laka yoti azidya zambirimbiri. Anali mu nthawi ya plenty, ndipo adawuyamba ntchito yotsegula mundawo adali Chauta mwini wake, koma akumchotsamo kuti akayambe kutsegula yekha, akaswe mphanje yekha kuti apeze chakudya. Kantchito kalipo, kamundimvetseka. Anamutulutsa m'munda umene Mulungu adautsegula yekha kuti iyeyo azikalima mnthaka imene Mulungu ayitemberera, koma kunja kwa Edeni akayambe zake. Kachilango, kachilango. Udindo uja tsono waugwira ntchito uja upita mkachilango uku. Udindo uja ugwira ntchito uja umachitika, koma tumophwekerako mmadalitso, nzisomo, koma ukupitirirabe udindo ogwira ntchito. Ife munthu adalengedwa adzagwira ntchito, koma ukupitirira mkachilango ndithu, popeza pali tchimo, kuyembekeza chipulumutso chobwera ndi Yesu. Ameni. Kuyembekeza chipulumutso chobwera ndi Yesu. Ndimafuna pamene pamuphunzeponso kanthu aka kakuti munthu kamaseweretsa chisomo umakumana ndi zina zowawa zimene sumayenera zinakumana nazo. Ano Adamu adaseweretsa chisomo cha Mulungu nasankha kumvera mdyerekezi, zimene amazipeza mophweka. Inde, amagwira ntchito, koma imapezetsa zinthu zambiri malingana mchisomo chimene amakumana nacho. Tsopano zasintha, akukagwira ntchito yomweyo, koma kuti apeze zinthu akukapeza movutikira. Tinawo anthu ambiri lero lino, okondedwa, amene Chauta adawapatsa chisomo chachikulu kwambiri zedi, amapanga ndalama pa ntchito imene amagwira. Leroli idatha ntchitoyo, akugwira zina, akugwira magobo ochuluka, koma kandalama kake kumanjaku. Mukamaseweretsa chisomo, okondedwa, mudzalira. Mukamaseweretsa chisomo mudzabangula tsiku lina. Ukakhala pabwino munthu, nthawi zina poyipa pamakukodola, ukavomera umakakhaula. Adamu adaziona ntchito imagwirika, inde, koma simonga mwakale. Kalama pe amati akagwira izo izo ndizo zakudya mbwerekere, koma tsopano kugwira ntchito yomweyo ndiye kuti ayi, sizigwira. Anafunika aonjeze volume yakachidwi zinthu, achite ngati kuti akuvutikira ndithu. Productivity imene idakachitika pa ntchito yomweyo munda wa Edeni ndi imene ichitika apa, apa zisiyana, apa itsikirako chifukwa yapita mkachilango, koma udindo ogwira ntchito ukupitirirabe. Akuti dala paja ndati chani mu Edeni muno? Hayi, ndiziulima mundawo. Aha, maulima mophwekerapo, zambiri ndachita ndine. Tsopano poti mwandichimwira, mutuluka munda muno, muzikalimabe. Udindo ukupitirira kugwira ntchito mu nthaka imene ndayitemberera. Kantchito kalipo tena zoni, kuyembekeza chipulumutso chobwera kutsogolo chimene iye mwini wake mokonda dziko lapansi adatipatsa mwa Yesu. Ameni. So nkhani yogwira ntchito ikuonekera magawo onse, gawo lamene munthu asadachimwe ndi gawonso limene munthu atachimwa, likupitirirabe. Aleluya. Chachitatu ndi chokondedwa, kugwira ntchito ndi udindo umene munthu adapatsidwa asadalakwe, ndipo atalakwa udapitirirabe, koma mokwera kwa volume, monga ndakamba kale, popeza zisomo zina zimene Mulungu adampatsa munthu adazichotsapo. Mwa ichi tivomereze kuti udindo wogwira ntchito ndi mbali imodzi ya zodzachita munthu ku dziko lapansi. Chivomereni, chivomereni kuti inu mukhala munthu womagwira ntchito, simukhala ongopinda manja, chifukwa mudalengedwa ku dziko lapansi kuti mudzagwira ntchito. Pamene pali zisomo, ntchito igwirika. Pamene pali zina, ntchito ichitika. Okondedwa, wopulumutsidwa, odalitsika osewa anafunika kugwira ntchito basi, ndi mbali imodzi ya munthu. Natsomboza kuti olemera amagwira ntchito, osaukanso amagwira ntchito. Ndi udindo wa munthu wodzauchita ku dziko lapansi, ndi mbali imodzi ya umoyo umene ife nafe tidzikhala kuno ku dziko lapansi. Vomerezani monena kuti Kugwira ntchito ndi munthu, kaya munthu amapemphera kaya sapemphera, koma chomulengera munthu kudziko lapansi china choti achite ndi kugwira ntchito, achite aonetsere zimene Mulungu adampatsa. Nchifukwa azipembedzo zonse ayenera kugwira ntchito. Ngati ndiwe munthu, uyenera kugwira ntchito, kaya uli mbali, kaya ndiwe born again, kaya siwe born again, onsewo amagwira ntchito. Natsambe zoti muofesi imodzi mupezeka ina opemphera, ina osapemphera, onsewo agwira ntchito. Ndi mbali imodzi ya moyo wathu. Ameni. Ndi mbali imodzi ya moyo wathu. Monga mmene tikuonera, tidzachita izi mpaka tidzachoka mdziko lapansi. Cho malemba akuti udzachita izi mpaka na udzabwera ku fumbi, popeza kufumbi kumene kumene udatani kuti udatengedwa. Tidzachita zimenezi mpaka na kumwalira ndithu phii. Monga timatha kumvetsetsa zimene Mulungu adakamba ndi njoka, adakamba ndi mkazi, apanso timvetsetse izi. Inde, inde, muli zilango mmawu amene Mulungu adanena, koma udindo umene adatipatsa uli momwemo, ukupitirira. Zilango zili pakachitidwe ka udindo, osati udindo ndiye chilangocho, ayi. Mvetsetseni, udindo ogwira ntchito si chilango, aa, koma no zowawa zikapezeka kukachitidwe ka ntchitoyo, nkwadakoleka kuti matemberero ndi zopweteka malingana ntchimo lidachitika. Koma kugwira kwa ntchitoyo, okondedwa, ndi udindo wa munthu opatsidwa kwa iye ngakhale mu nthawi imene iye sadachimwe. Ameni. So ndimati ndikuthandizeni, titani nanga tsono ndi nkhani imeneyi popeza tatembenuka mtima? Paulo mmene akukamba zakunena kuti wosagwira ntchito asadye, amakambatu ndi anthu opemphera, monga tidayamba taona kale mphunziro lathu loyambirira pa 2 Atesalonika chapter number 3 verse yake number 6 mpaka 14. Paulo amayankhula ndi anthu okhulupirira, anthu opemphera, kuti asakhale ndi ulesi. Inde, chipulumutso cha miyoyo yathu chotiwombola ku matemberero ndi zilango ndi mphamvu ya mdierekezi ndi uchimo zidanchotsa zimene zimativuta, kubweretsa zokoma pa udindo umene tili nawo. Mwaichi kuyankhula kwa Paulo kukutionetsa kunena kuti chipulumutso chimene Yesu adatipatsa chidamuchotsadi munthu ku matemberero ndi mphamvu za uchimo, koma udindo wogwira ntchito ukupitirirabe nkana mopulumutsidwamo. Koma kuti nthawi itsopano, popeza chipulumutso mwa Yesu chapezeka kwa moyo wa munthu, munthu iwo asandukanso mwana wa Mulungu, chikuchitika nchonena kuti udindowu ukuchitika mophatikizika ndi chisomoso cha Yesu chochokera mwa Khristu Yesu, chotumiza ndi Mulungu, monga zidalili kwa Adamu pachiyambi mu Edeni. It's like kunena kuti kubwera kwa Yesu natipulumutsa, we are going back mu Edeni tsopano kukanjoyanso ndi Ambuye, ndi udindo omwe ujanso ogwira ntchito. Mauona ngani ndenjiriru apa? Kukanakhala kuti udindo ogwira ntchito sukufunikanso, Paulo sakananena mawu kuti tamva kuti pakati panu pali wena aulesi. Ayikaya akulakwa, alimbikitseni adzigwira ntchito. Pachafe dakuwuzani kale kuti osagwira ntchito asadye. Tindakhale ife chitsanzo kwa inu, timagwira ntchito, sitidadye chaulere ayi, tinkalipira, osati mokupemphani, timagwira ntchito ndi manja wathu usana ndi usiku. Akuyankhula ichi ndi mtumwi olandira Khristu Yesu wamoyo, koma akutengabe udindo wogwira ntchito, koma ukuchitika tsopano ndi madalitso, osatinso matemberero. Matemberero aja akuchotsedwa ndi Khristu Yesu wamoyo, popeza tasanduka tsopano ana wake, wosalakwa konse, machimo athu akhululukidwa. Koma udindo wogwira ntchito ukupitirirabe mpakana tidzapita ku nthaka. Thupi likamakalowa m'manda, mzimu kubwera kwa Ambuye, mpamene tidzaleka kugwira ntchito zimenezi, chifukwa ndi mbali imodzi ya udindo umene Mulungu anatipatsa. Bwanji abale okondedwa, musasokonekere ndi Genesis chapter number 3 kunena kuti ayi, kugwira ntchito ndi matemberero. Ah, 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 ah. Kugwira ntchito ndi udindo umene atipatsa, koma kuti munthu atachimwa Ku ntchito yakeyi kudakolowekerapo zowawa zopweteka zimene kubwera kwa Yesu kudadzatimasula ku zopwetekazi, natisiranso udindo wathu uja opanda ziyangoyango za matemberero timapitirira. Nchifukwa chake ana a Mulungu amauzidwa mawu kuti pena paliponse pamene phazi laponda mwapatsidwa kwa inu, kalikonse kuti manja anu agwira kadzadalitsika, chifukwa tili tsopano mu nthawi ya chisomo chobwera ndi Khristu Yesu. Mwa ichi kugwira ntchito ndi udindo, chivomereni, takatakani nagwira ntchito zoyenerera zogwirizana ndi mawu a Mulungu monga mmene mwini wake adatipatsira. Mvetsetsani chimene ndi kukhalamo muthandizika. Ambuye akudalitseni nakulimbikitseni kuti mukhoza kugwira ntchito ndi manja wanu molimbika kwambiri, ndipo madalitso a Mulungu akhale pa inu. Amen.